Masha danki pa invitashon. Mi ke kompartí ku boso un ratu aki, un ratu kaminda mi ke trese Palabra di Dios, un orashon pa asina nos benefisiá boso komo tambe e espasionan, ofisinanan ku boso ta bai usa pa boso trabou. Na promé lugá, na nomber di nos obispo ku mi ta representá aki na Aruba, mi ta desea boso hopi sabiduria, elokuensia, forsa, bendishon. Dios ta orígen i fuente di tur kos ku ta bon. Komo hende di fe, nos ta konsiente ku semper i den tur sirkunstansia nos tin mester di Dios su yudansa pa tur kos ku nos lo hasi sea pa gloria di Señor i pa probecho di nos pueblo. Promé ku tur kos mi ke kompartí ku boso algun punto di katesismo, por sierto di nos iglesia. Mandamentu kuater ku nos ta tum'é asina simpel kisas honra bo mama i bo tata tin nifikashon hopi mas amplio. Numeral 22, 34 ta bisa, Dios ta eksigí eksigí nos respetá tur esnan ku pa nos bienestar a risibí outoridat den komunidat for di Dios. E mandamentu ta klarifiká e debernan di esnan ku ta ehersé outoridat komo tambe di esnan ku ta benefisiá di dje. E siguiente, 22, 35, Esnan ku ta ehersé outoridat mester hasi esei komo un servisio. I aki nos tin sita di Mateo 20, 26. Esun bou di boso ku kier ta grandi, ku tin outoridat, mester ta boso sirbidó. 22, 37, Outoridat polítiko tin e obligashon di respetá e derecho fundamental di ser humano i buska bienestar general. Tambe mi ke sigui ku Palabra di Dios for di Kolosensenan kapítulo uno, versíkulo nuebe te ku dieskuater, Nos no a stòp di resa pa boso. I mi ta invitá tur esnan ku ta sigui nos transmishon tambe nos pueblo pa resa pa outoridatnan manera Palabra Dios ta pidi. Nos ta pidi Dios pa yena boso ku tur sabiduria i komprendimentu spiritual pa asina boso por konosé su boluntat kompletamente. E ora ei boso por biba na un manera ku ta honra Señor i boso por hasi semper loke ta agrad'é. Asina, boso lo karga fruta hasiendo tur klase di bon obra i boso lo krese den konosementu berdadero di Señor. Dios fortalesé boso ku su poder glorioso, pa asina boso soportá tur kos ku pasenshi. Gradisí Tata ku legria, pasobra El a prepará boso pa tuma parti na e benefisionan i ta warda ku ta warda boso den reino di lus pa e pueblo santu. Bo mi ta mira dja bendishon ta kai for di shelu, asina mi ta bai direktamente pa orashon di bendishon. Laga nos resa, Dios Todopoderoso, Kriador di shelu i tera, di bo ta bini tur poder i na bo nos mester duna kuenta di tur nos akshonnan. Nos ta pidi bo den bo bondat i amor inmenso pa tur bo kriaturanan, Bendiciona nos rumannan, ministernan, boso conseheronan, gobiernonan general, parlamentarionan, cu den bo nomber ta bay asumi e responsabilidad pa goberna nos patria Aruba. Yena nan cu confiansa den bo providencia divino. Duna nan sabiduria pa tuma decisionnan prudente y sabí cu lo favorece desaroyo spiritual y material di tur abitantenan di nos isla. Hasi nan tur refleho di bo presensia i bo kuido paternal. Hasi nan instrumento di bo pas. Hasi nan atento i habrí pa bo palabra dibino, pa bo lei keda establesí den kurason di tur su abitantenan, pa nos por biba na pas komo un gran famia, komo rumannan, yunan di mesun Tata. Mare Dios drama bendishon abundante riba kada un di boso i pa medio di boso riba henter nos pueblo di Aruba. Mara Dios su bendishon baha i yena tambe tur e espasionan, ofisinanan, kaminda nos rumannan lo traha i brinda servisio na nos pueblo. Mara e lugánan aki konta ku bo presensia permanente pa nan por sinti bo kompaño, forsa i inspirashon den tur akshonnan. I bendishon di Dios Todopoderoso, di Tata, i di Yu, i Spiritu Santu baha riba boso i keda semper ku boso. Amen.